I te rā tuarua o te Mana Kuratahi, kitea ai ngā kapa e toru i eke panuku i te whakataetae ā-motu kua hipa, tae atu rā ki ngā toa o taua tau tonu, arā, ki Te Wharekura o Rākaumangamanga. He tū kaha, he hokinga autaia anō hoki nā te kura rā ki te papa tūwaewae i tēnei tau. Kei a Pere Wīhongi ngā whakamahuki. Kua hoki anō ngā uri a te Kīngitanga ki te torōna tapu o Whakataetae, me te wairua tū kia whakawāhia anōtia. Ko tā tātou he tō mai i ngā karu, i ngā whatu, i ngā whatumanawa o te hunga mātakitaki ki te kaupapa o te Kīngitanga, ā, kia āhuru tā tātou noho i roto i te kotahitanga, ā, e tere ai tā tātou koke whakamua ki te āpōpō. Ko Te Wharekura o Rākaumanga tonu ngā toa whakaihuwaka kura tuatahi, kura tuarua anō hoki. E ko te nohonga tahitanga a te teina me te tuakana e tongi ake nei. Iwa wiki, a, kaha mātou te amuamu, engari, oh, pai. Ka kore rawa au e tīni i ēnei whakarerekē i ēnei tamariki, ko rātou ngā tiko bums, ah well, ka mātua i tēnā. Mā te aha i ngā tiko bums. Ko te kawenga o ngā kaupapa huhua o Tainui waka, o Tainui rangatahi anō hoki. Ā, ko te mea kē, he mea whakaihiihi a tātou anō ki te tito waiata, ā, me te mōhio ki ngā āhuatanga o te whakataetae, me te āhuatanga o te kaupapa e hono tahi ai rāua, ā, e kite ai i ngā pakeke kei te pai te kapa haka. He ekenga ki tā te kura i manako ai, otirā ki ngā mātua o ēnei hua o Te Aho Matua. Āe, ā, nā, nā runga i ngā āhuatanga o te Kīngitanga, ā, ngā pakanga ki Rangiriri, ki Te Tarata, ā, i ea, i ea ngā mahi. I eke, i eke. Um, i eke pēwhea nei? Mā rātou anō e whakautu i tērā pātai. Ā, mehemea i eke i roto i te whatumanawa, ka mātua i tēnā. He kura tāngata, he kura tauira, he kura tangihia o te mātāmuri. Pere Wihongi, Te Karere.